Wilujeng enjing murid-murid kelas 5. Good morning grade 5 students. How are you today? Today we are going to learn bahasa Sunda about Ngaran Sasatoan or animals names part 1. Lesson objective. By the end of the lesson, you should be able to tell some vocabularies about Ngaran Sasatoan or animals names in bahasa Sunda. Let's get started. Lion, bahasa Indonesia singa, bahasa Sunda singa. Tiger, bahasa Indonesia harimau, bahasa Sunda maung. Fox, bahasa Indonesia kerbau, bahasa Sunda munding. Warthog, bahasa Indonesia babi hutan, bahasa Sunda bagong. Chicken, bahasa Indonesia ayam, bahasa Sunda ayam. Duck, bahasa Indonesia itik, bahasa Sundana meri. Bat, bahasa Indonesia kelelawar, bahasa Sunda talong. Goat, bahasa Indonesia kambing, bahasa Sundana embe. Cat, bahasa Indonesia kucing, bahasa Sundana teh ucing. Mouse, bahasa Indonesia tikus, bahasa Sundana teh berit. Swan, bahasa Indonesia angsa, bahasa Sundana soang. Atur nuhun. Thank you. Now do the Google Form exercises in Google Classroom. See you later. Bye-bye.